Labangso ajai mek kedengpon labang ke non ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon ponji aphan Tirikam Amei kesengpon ajai mek si dengpon. Lasi pini dak nelitum Tirikam Amei sitame sengponlo. Ladak along nelitum Tirikam Amei kesengpon along ameiphu nelitum dak rat kedon sar, rat kekroi sar pen ilitum dak Rongkhang local MAC akehai Longbison Bey aphansi meiphu abangke arpu pekponlo. Alangli abang nangchetongdun apor avedetlo pini. Sitame ilitum dak alangli pen chingki chethan longsi, mate alangliphan abangsi pini dak rat pen chedon sar pen arpu piponlo. Lapen kongchunbang abangke Ruby Senar, Commissioner akehai aphansi pekponlo. Lapen lason thaksi dak kacherapdun nelitum dak a-sub committee dopik, hala anke neli than-edetlo. Sitame bihin apharman abangke thanpon nangkok, ilitum kadokave dak adim along non Havar Amei along adihin rimbang akehai Borsing Teron aphansi dak non pining lithot sitame labangso non ingdeng 33 labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along sitame Tirikam Amei along sitame dihin rimbang abangke alangliphansi arpu piponlo rat chedon sar pen. Abang lapulo, ilitum non Terang along kachehumri damji apharman aphan chingki chingvaiponlo. Aterang tin nelitum dak Terang 12 do. Lasi ladak kedamji aphan arni aniphai sitame nelitum kesikponlo. Kemangji non la Bhomti arni pensi nelitum chengponpo, niphai 16 pen. Lasi dak kedamji Terang atum along chehumri dampo, ladak Havar Amei pen do-an nelitum alanglitum aphan chingki chethan dampo, kapavangji aphan mate kapachesikji aphan, lapen nelitum alanglitum aphan kachepateji ason sitame nelitum thikpi-etlo, alanglitum aphan laso lo tame alanglitum aphan pidampo, rondampo, lasi alanglitum ta kachepate mate kacharli kacheseke abang, kacheseke abang kapaprap jingji aphan alanglitum aphan nelitum choningri dampo. Choningri ponji abang lapulo, choning ta nelitum lasonthotsi choningri damlo, damlo hedi, sitame alanglitum koson pene mane ason abang lalo, ilitum Karbi akhei mate Karbi atum ilitum ajutang jubat chinghon mene sitame tangka poisa penta kedanglok, kadokave dihin amo penta kedanglok, lapen monit haladak kacharni sungpik, mane ahokpet alam abang lalo je ilitum keduk atumsi jutang apharman ke dengchot ma puta chematha dam meme. Klem aning hang mene bate pinkhatdun pinlardun kedo ajakong ta do, latum alam ningjedunji sitame ahem pen abang nangpabardunde. Labang esonlo sitame nangpabardunde kopi apotlo ne labang chinine. Tame ilitum Karbi akhei atum jutang jongsi parengbom nangji, jutang jongsi pangtang nangji pulo tangte, keduk keplang chelangle pin pen keplang atum ahem osomar ta nangtoidun asonte meparji. Lasi nelitum along kedamtang apor sitame hadak monit kavedet pensi nangkedun longle pusi lasonsi alanglitum pulo. Sitame nanglitum Terang atum pining abang nelitum choningri, nanglitum nahok jat pen sitame nanglitum pining abangke nanglitum Terang 12 ta nangchetong-et nangji pusi nelitum pini amei along sitame choningripon, lapen non nelitum ako alanglitum along kahumri dam along sitame lasonthotsi nelitum choningri dampo. Mo pen dihin rimbang labangso alonglo kacherapdunji alangli Klirdap Terang sitame dihin along abang cherapdunpo pining, mane aningkanvang ta ladak ilitum dihin aputhak pensi asapso alon abang pilongledet ti mati di, pining abang alon pipiji apharman aphan alangli ilitum adihin rimbang Borsing Teron akehai abang alangli Klirdap Terang aphan penta cheponthulo, alangli ta cherapponpo pusi chechak-onlo, lapen alangli nangcherapvekpo, kadokave un-an ke dak alir alon kipiji aphan ke alangli nangbor-inpo nangkesanpo pusi pini ladak nelitum angno sitame lamthe ba lamchak alangli nangchepidunlo. Lapen pini ason nelitum labangso amei kedo adim amaro mate nelitum office kavedet pen nelitum akasiksak do. Lasi nelitum choningridunlo kedamtang ladak Hongkram along CEM, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM sir kevang ahut, lasi nelitum aphan longle apharman sitame nangpachunpipo, nangklempipo pusi pulo, lapen ke office nelitum akenangsot zonal office. Mane kachingki kachingvai adim nelitum non pining pen an nelitum ningkan 5, ningkan 6 Anlo sitame labangso a-zonal committee ahem, a-office ahem avelang. Lasi neli kachiningri alangliphan, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan lapulo, alangli Chief Executive Members. Nelitum aphan prapjin pen dak Rongkhang Havar Amei aphan nelitum zonal office abang nangpipon serak lapen nelitum aphan nangpipon te nelitum ning sampiji pusi alangliphan ke nelitum la non nanglitum a-media athengno along pen nangchiningridunlo. Lapen nelitum Havar Amei abitung pen nangchiningridunlo. Lasi alangli nelitum aphan labang nelitum zonal committee asai hem abang nangpi nangpajir serakji aphan nelitum pini kachiningrilo alangliphan. Nelitum pini ingdeng 33 ZKY, le Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke kedamtang aningkan ta daksi talonlo. Pining lethot ta Hongkram Sport Complex, Adorsho Hongkram Sport Complex alongsi bipon thupo. Nanghin pen la Terang do-an atum aphan jat pen nangchetongdun vek nangji pu kopisi nangli lamthe pen pali bhala dak media ahut pen? Lalo Terang atum aphan abangke nangledun vek nangji pu abangke akenangsot alam le. Athe ladak abangke Havar Amei ta Terang atum jongsi vangve pulote manvedetpo. Sondaklasi Tiripi atum ta itum Havar Amei atum jongsi damdedet pulote hadak ta Tiripi Amei ta donakpo. Laso apotsi Terangpi atum sitame matha nangpo. Je methang ajutang ajubat abang kachinghon kenangsot apotsi nahok pen atovar non, ajat pen abidi non vang nangpo, lapen alanglitum matha nangpo. Lasi nelitum ta pom pen ningjelo, pom hajong mai puta vangvedet na pu labangso kaphere dokok mate labangso asapso ning kebi dokok ajoine si nelitum aterang along pin anta kahumri dei aphan chesik iklo.